chere yamo yokweneki chinseme chiongoki na chire ukwana samatanga haya mohime ya Kenya bara ikuru chinsemo chonsi ni gobateruna korwa chiserikali chiegenka chachagete mu machoge onde bwensi taranyara gwikaransa asekirugekyo oligitogiri pat copy orogotirwa sinchira yobikira nime ase umucho Kenya umayiga no gorenge oyibwa matanga oyo mobwa wabatani ebe kanisa asorwango yo nyariko bagaokinia nabo igo guchakuwe kanisa iye ya Adventista asorwango ruo abara ikurwa chingongo au ni gobeso kya sense meyo nabo igo koeresera ekibamanyete igoro y'oburayi na ninki bari batungeti gushikanya kwa bakora bunaba machoge bensemo ya machoge bwa chache na burabu koeresera ekibamanyete igoro y'oburayi na ninki bari batungeti gushikanya kwa bakora bunaba machoge bensemo ya machoge bwa chache na burabu boni ngako liyekero kyo bogumandre ekikero ronekemo boni ngeka togenderete chikure chiga ba minto njenalo basabekemo tokore kambini y'obororo ntora mana nto basoko koitana nto inzekie kenyinga tokore ekambini enyororo ekiagera oborai ebogo chenjani mboli permanent lero nije mambi naye kurwa yo mogo ikoyonde ni gabarayi borokia ogosira okomogucha so yo mobo yo konyara ko bakuriye kirokyo bogaba na sense meyo asebasaba okugwatara gucurina ko bo comment waroro aroragi na ikoja ke account na ende tuancha ina mono wan aye gavana nteni mo sabre tamaye omo gavana oyo Gideon Nyandirija oyagi oyonero what experience obeire commissioner obeire the transition authority chair of corridor binge ore counties so igona kuwa na yesi asenge njena basa beta maberanga njeno mokado rigidima yeti doctor ni chain lakini nene na asabire na asenge ndonade ko bege ngane imia abantu bamintara sto hoja Area basani baito bari mu bazina sande we want a change na ndenjo mu commissioner governor Nyandirija the only thing we are going for no governor amanande ndundo tage diko kwa abantu bari na Nyandirija jari nazi kyoko muri kadara akora bona nduro governor do korika odorikira wana bai kubata nuko ni go gwatebekana ko ba ekebekero yuchukanya ko bage korokia ummachoge wikaransa asemesa ase bintu biko bagwa ime county ya Kisii bali mutama nyitigete ya Gideon Nyandirija njero boyagi ganika inche abantu bamintu buna mwanso metu mugankini na koire gas wa 29 years na unchukani ya sensei ya Kenya chikaunti na koire 16 counties mu commission nerone ile buna basacha na bakungu bako bagane bintu ebinde bitukuri biko poborai nisi nchunga abantu mbaligalia bakwikaransa kubaga n'ebintu erinde bayira abantu bamwabo kurenda abandi mbale ngororo bari kuriye birugo bingao asense meyo asabande bari kunyara ko bago yakire koko munabaraba yaguchikunyara ko bago chorwa se birugo baguchikunyara ko bago konya abantu bense meyo bono injamba lyetako kurosa orondo na kabero mo MCA umachoge basi wode boni ngako liyekero kyo bogumandre ninde tayari kombe gishwanga numu machoge otunori eno basi yokoreta mabusibo sipiamo omugetutu omunyalibali omunjali n'omugirango n'omubasi bonsi bachamo babigentekemo erinde kunisimwere bosongo bwega abantu bamintu bagwitwa abana baitu bakogoliwemo emiyoro tome gishwanga abana baitu banyore irwe gasire kinta cyuko bwa matimo ngoli batereka teme kurwa segeti ya Kenya ime ya machoge bura bwe county ya Kisii amari 5 Gilbert Kobi